be hababang tabu hatelon malu bakau dumna dalam media abang nyan sara palsu menyo abang asli jihana karena rekaman jut sara merdu nyo asli bang hancur agoina ulun pihireun baabang mestu pekan jut rindu ke adik sasa di dalam lempoh jika nabau belum bakulu kalih lon pulang keno abdia laju bang tuju inan bang mestu alamat dinda menyonit saudara di abang mestu lon pegah laju gampang dek sasa di alu jambe betroh bang tuju mangat beragu jitu hamita taja ulampo mita temonbu tapodon paku ngon bungong kala mebele gunda wahe bang mestu mebele sengu hati digata pantun talayang kelon tatuju kale ulon lon balah sigra ulon temanyong mangat lon tepu dipat bang mestu alamat kanda kasep kehdile habalon layu ke abang mestu lon balah sigra nasihat ngon panjang umur singoh tatabu bak fol kedua